Da'nyeic Zunh Doic Douh 639 pin nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Douc waac mienh Mi^kaa^yaa gorngv Aa^hapc beiv mangc. Da'yietv Hungh Douh 22 zaang da'yietv taux 28, 18 zaang da'yietv yiemc. Ye^ho^saa^fatv butv zoih haic aqv. Maaih mengh dauh hlo ninh caux Aa^hapc daav cing-jaa weic jiu zuoqc. Da'nyeic yiemc. Jiex liuz ziex hnyangx, Ye^ho^saa^fatv mingh Saa^maa^lie caux Aa^hapc nziaauc. Aa^hapc weic Ye^ho^saa^fatv caux gan ninh mingh nyei mienh daix ba'gi yungh caux ngongh camv nyei. Aa^hapc ziouc yuoqc Ye^ho^saa^fatv caux ninh mingh mborqv Lo^motv, Lamotv Gi^le^aatc. Da'faam yiemc. I^saa^laa^en nyei hungh Aa^hapc naaic Yu^ndaa nyei hungh Ye^ho^saa^fatv, Meih caux yie mingh mborqv Lamotv Gi^le^aatc fai? Ye^ho^saa^fatv dau ninh, Yie se hnangv meih nor. Yie nyei baeqc fingx yaac hnangv meih nyei baeqc fingx. Da'feix yiemc oc. Yie mbuo ziouc caux ninh mingh mborqv jaax. Mv baac Ye^ho^saa^fatv yaac gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei hungh, Tov naaic Ziouv ndaangc. I^saa^laa^en nyei hungh ziouc heuc douc waac mienh daaih gapv zunv. Maaih 400 dauh hungh diex naaic, ziouc naaic gaax ninh mbuo, Yie mbuo horpc zuqc mingh mborqv Lamotv Gi^le^aatc fai maiv horpc zuqc mingh? Ninh mbuo dau, Gunv mingh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix zorqv wuov norm zingh jiu bun yiem hungh diex nyei buoz-ndiev. Da'luoqc yiemc. Mv baac Ye^ho^saa^fatv naaic, Yiem naaiv maiv maaih Ziouv nyei ganh dauh douc waac mienh. Yie mbuo haiz naaic ninh fai? I^saa^laa^en nyei hungh dau Ye^ho^saa^fatv, Corc maaih dauh mienh se Imlaa nyei dorn, maa, Mitc^kaa^yaa. Mbuo haih tov ninh tengx mbuo naaic Ziouv. Mv baac yie nzorng ninh weic zuqc ninh maiv douc jiex longx nyei jauv bun yie, kungx gorngv ciouv nyei sic hnangv. Ye^ho^saa^fatv gorngv, Hungh diex, maiv dungx hnangv naaic gorngv. Se gorngv I^saa^laa^en nyei hungh heuc dauh jien daaih ziouc gorngv, Mingh dorh Imlaa nyei dorn, Mitv^kaa^yaa, siepv-siepv nyei daaih maah! 9 yiemc. I^saa^laa^en nyei hungh caux Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^fatv, yiem Saa^maa^lie nyei zingh gaengh ndaangc mborqv mbiauh nyei ciangv gorqv-mienh zueiz jienv hungh weic yaac zorng jienv ninh mbuo nyei hungh lui zuangx douc waac mienh yiem ninh mbuo nyei nza'hmien douc waac. 10 yiemc. Ke^naa^aa^naa nyei dorn, Se^nde^ki^yaa, longc hlieqv zoux jorng. Ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih oix longc naaiv deix jorng zong Saa^maa^lie, Silie Mienh taux mietc nzengc ninh mbuo. 11 yiemc. Zuangx douc waac mienh yaac fih hnangv nyei douc waac. Ninh mbuo gorngv, Gunv mingh mborqv Laamotv Gi^le^aatc ziouc mborqv hingh, weic zuqc Ziouv oix zorqv wuov norm zingh jiu bun yiem hungh diex nyei buoz-ndiev. 12 yiemc. Mingh heuc Mitv^kaa^yaa daaih wuov dauh douc fienx mienh gorngv mbuox ninh, Zuangx douc waac mienh dongh joux waac gorngv, Hungh diex oix duqv longx. Tov meih caux Wuov deix dongh joux waac gorngv yaac kungx gorngv, Hungh diex oix duqv longx hnangv. 13 yiemc. Mv baac Mitv^kaa^yaa gorngv, Yie ziangh jienv nyei Ziouv, laengz waac yie nyei Tin-Hungh gorngv hnangv haaix nyungc, yie ziouc gorngv wuov nyungc hnangv. 14 yiemc. Mingh taux hungh diex wuov zanc, hungh diex naaic ninh, Mitv^kaa^yaa aah! Yie mbuo mingh mborqv Laamotv Gi^le^aatc horpc fai maiv horpc? Mitv^kaa^yaa dau, Gunv mingh mborqv yaac mborqv duqv hingh. Ninh mbuo oix zuqc yiem hungh diex nyei buoz-ndiev. Mv baac hungh diex gorngv mbuox ninh, Yie bun meih laengz mbu'ziex nzunc waac, meih dengv Ziouv nyei mbuox caux yie kungx gorngv zien waac hnangv. 16 yiemc. Mitv^kaa^yaa ziouc gorngv, Yie buatc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh nzaanx mingh yiem mbong hnangv. Ba'gi yungh guanh maiv maaih mangc yungh nyei mienh goux nor. Ziouv yaac gorngv, Naaiv deix baeqc fingx maiv maaih Ziouv. Oix zuqc bun ninh mbuo gorqv-mienh baengh orn nyei nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. I^saa^laa^en nyei hungh gorngv mbuox Ye^ho^saa^fatv, Yie gorngv jiex mbuox meih maiv zeiz? Naaiv dauh maiv douc jiex longx nyei waac bun yie. Ninh kungx douc ciouv nyei waac hnangv. Mi^kaa^yaa aengx gorngv hnangv naaiv, Muangx Ziouv nyei waac maah! Yie buatc Ziouv zueiz ninh nyei hungh weic yaac buatc gu'nguaaic lungh nyei zuangx fin-mienh souv jienv ninh nyei zaaix maengx mbiaauc maengx. Ziouv gorngv, Haaix dauh oix nduov I^saa^laa^en nyei hungh, Aa^hapc, mingh Lamotv Gi^le^aatc, yiem wuov zuqc daic. Maaih dauh naaiv, maaih dauh hnangv naaiv nor gorngv, maaih dauh hnangv wuov nor gorngv. Nqa'haav maaih dauh cuotv daaih souv jienv Ziouv nyei nza'hmien gorngv, Yie oix nduov ninh mingh. Ziouv naaic ninh, Meih oix longc haaix nyungc za'eix? Ninh gorngv, Yie oix mingh zoux bun ninh nyei zuangx douc waac mienh gorngv-baeqc. Ziouv gorngv mbuox, Ziouv aengx gorngv hnangv naaic, Meih za'gengh haih nduov duqv zuqc ninh aqv. Gunv mingh zoux maah! Ih zanc Ziouv zoux bun meih nyei naaiv deix douc waac mienh yietc zungv gorngv-baeqc. Ziouv zungv dingc ziangx bun meih oix zuqc domh zeqc naanc. Ke^naa^aa naaic nyei dorn, Se^nde^ki^yaa, mingh taux mbaix Mi^kaa^yaa nyei hmien yaac naaic ninh, Ziouv nyei Singx Lingh cuotv yie yangh haaix mingh caux meih gorngv waac laeh? Mi^kaa^yaa dau, Meih bieqc biauv gu'nyuoz nyei yietc qongx weic bingx jienv wuov hnoi meih ziouc duqv buatc aqv. I^saa^laa^en nyei hungh gorngv, Zorqv Mi^kaa^yaa fungx nzuonx jiu bun Aamotv saengv-ziouv caux hungh nyei dorn, Yo^aatc. Oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, Hungh diex hnangv naaiv nor gorngv, Zorqv naaiv dauh lov wuonx jienv loh bun wuom caux njuov gaux yungz jienv maengc hnangv zuov yie baengh orn nyei nzuonx daaih. 27. Mi^kaa^yaa gorngv, Se gorngv meih haih duqv baengh orn nyei nzuonx daaih se maiv zeiz Ziouv longc yie gorngv waac. Ninh aeqv, aengx gorngv, Zuangx baeqc fingx aah! Tov muangx longx oc. Aa^hapc yiem Laa^motv Gi^le^aatc zuqc daix daic. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 22 zaang, 29 caux 35. 28 yiemc. I^saa^laa^en nyei hungh caux Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^saa^fatv, ziouc mingh Laa^motv Gi^le^aatc. 29. I^saa^laa^en nyei hungh gorngv mbuox Ye^ho^saa^fatv, Bieqc mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc yie zorqv naaiv benx ganh dauh, mv baac meih zorqv jienv, zorng jienv meih nyei hungh lui ndaauv. I^saa^laa^en nyei hungh ziouc zorng benx ganh dauh bieqc mingh mborqv jaax. 30. Silie nyei hungh paaiv ninh nyei mborqv jaax cie nyei baeng-bieiv maiv dungx caux haaix dauh mborqv jaax. Maiv gunv hlo faix kungx caux I^saa^laa^en nyei hungh mborqv hnangv. 31. Mborqv jaax cie nyei baeng-bieiv buatc Ye^ho^saa^fatv, ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh za'gengh I^saa^laa^en nyei hungh. Ninh mbuo ziouc daux sin mingh mborqv ninh. Mv baac Ye^ho^saa^fatv heuc Ziouv aengx tengx ninh aqv. Tin-Hungh dorh ninh mbuo leih nqoi ninh mi'aqv. 32. Mborqv jaax cie nyei baeng-bieiv buatc maiv zeiz I^saa^laa^en nyei hungh, ninh mbuo ziouc daux cie maiv zunc Ye^ho^saa^fatv aqv. 33. Mv baac maaih dauh mienh goux mueiz, goux mueiz buonc, goux mueiz buonc yietc nzitv, buonv yietc nzitv forng yaac zuqc I^saa^laa^en nyei hungh yiem ninh mborqv jaax nyei zorng-zuqv yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei mbu'ndongx qangx. Hungh diex ziouc mbuox zaangv ninh nyei maaz wuov dauh, Daaux cie tor yie cuotv mborqv jaax ciangv, yie ziouc mun mi'aqv. 34. Wuov hnoi, ziangh hnoi mborqv jaax hniev nyei, ninh mbuo yaac seng jienv hungh diex yiem ninh nyei cie gu'nyuoz huin mangc jienv Aa^lam Mienh taux lungh hmuangx. Lungh maanz-hmuangx ninh daic mi'aqv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh ceix fuqv oc.